Шъуипчыхьашӏу. Непэ адыгабзэм, адыгэбзэ бзэ зэгъэшӏэным ягугъу тшӏыщт. Ащ пае тизэдэгущыӏэгъу къедгъэблэгъагъ бзэ шӏэныгъэлэжьэу Быф Елбэрд. Елбэрд, уипчыхьашӏу. Ори уипчыхьашъхьэ фӏы. Сигуапэ зэдэгущыӏэгъум укъызэреблэгъагъэ. Елбэрд, узхэлэжьэгъэ къэтынхэм мы зэдэгущыӏэгъум зыфэзгъэхьазырзэ сяплъыгъ, сядэӏугъ, уицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу бзэхэ, бзэ зэгъэшӏэныр уикӏас. Ау анахь згъэшӏэгъуагъэ адыгабзэм диалектэу иӏэхэр зэкӏэ ошӏэх. Сыдэущтэу ахэр зэбгъэшӏэнхэу хъугъа? Кӏуэ, зэрыжыпӏам хуэдэу сызэрыцӏыкӏурэ сфӏэгъэщӏэгъуэнти, къэслъыхъурэ тхылъ е телевизоркӏэ зыгуэр къагъэлъагъуэм седэӏурэ, сэ сщӏэрэ, уэрэд седэӏурэ, апхуэдэурэ зэзгъэщӏа, зэзгъэцӏыхуа. Зэрэхъурэмкӏэ, шапсыгъэ диалекти, бжъэдыгъу диалекти, абдзэхэ къэӏуакӏи зэкӏэ къыбгурэӏо ыкӏи къэоӏошъух. Мары тыздэгущыӏагъэба, сыгущыӏэшъунэу щыт, Сыкъэгущыӏэ, ауэ кӏуэ передачэм пае къэбэртэябзэкӏэ нэхъ сыкъэгущыӏэм нэхъ сшӏоигъу, сыда пӏомэ нэхъ сэщӏэ си ныдэлъфыбзэ, нэхъ схэмыукъо сыкъэгущыӏэн сӏуи ащ пае хэтхыгъ. Амэ сыгущыӏэ, мары сыкъакӏомэ мы кӏахэ лъэныкъомкӏэ, кӏэхабзэмкӏэ сэгущыӏэ. О мэкъэгъэпсыным удэлажьэ, фонологием. Ары. Сыдым пае адыгабзэм имэкъэгъэпсын къыхэпхыгъа? Мыстым къэбэртэябзэм сытехьажыныщи. Къытехьажь. Дэгъу. Къины сфэхъу ар. Щӏыхэсхар сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, кӏуэ сызэрыцӏыкӏурэ, кӏуэ ар зыгуэр къыпхэлъымэ, зыгуэр пфӏэгъэщӏэгъуэну къыпхэлъымэ, уэ езым хыболъагъуэ сытми. Макъхэр зэрызэмыщхьыр, зэрызэтемыхуэр, псалъэм папщӏэ кӏэхэ уэрэд седаӏуэмэ, Емыж Нурбий уэрэд седаӏуэмэ, сыт сыфай щӏыжиӏэр, сыхуей жимыӏэу жысӏэрэ, ар сфӏэгъэщӏэгъуэнурэ апхуэдэу ежьа. Аращи, сылъыхъуэм сылъыхъуурэ кӏуэ, щӏэныгъи зэбгъэгъуэтӏэ уи ныбжьыр ирикъуху, тхылъ уеджэӏэ, цӏыхум уӏущӏэӏэ, мыдрей диалектхэр зыхэпхӏэ, кӏуэ ар хэзгъахъуэ хэзгъахъуэурэ къекӏуэкӏа, ауэдурэ сыдихьэхри, а нэхъ хэсхауэ абы нэхъ сытет иджысту. Адыгабзэм идиалектхэр, икъэӏуакӏэхэр пштэмэ, тащ фэдэ диалектэу нахь къахэбгъэщырэ мэкъэгъэпсынымкӏэ нахь гъэшӏэгъонэу? Мыгъэщӏэгъуэн зыри хэткъым, сыту жыпӏэмэ, кӏуэ, дэ ди баиныгъэу, ди дызэрыкъулейуэ диӏэр а диалектхэра, къапщтэмэ. Адыгэбзэ сыт жыпӏэмэ, щӏыпӏэшхуэм дызэрисар, щӏыпӏэшхуэ зэрытӏыгъар, тхыдэшхуэ зэрыдиӏар, къекӏуэкӏыкӏэ кӏыхь зэрыдиӏар къегъэлъагъуэ абы. Аращи, диалект къэс дэ ди тхыдэр къигъэлъагъуэу, къигъэщыпкъэу щытщ. Аращи, псалъэм папщӏэ, абазэхэм и диалектыр нэхъ моуэ кӏуэтауэ, нэхъ куэдым зихъуэжауэ щытщ. Шапсыгъым зы архаикэ хэлъ, Беслъэнейм мыдрей архаикэ хэлъ. Бжьэдыгъум, псалъэм папщӏэ, бжьэдыгъу диалектым системэ, четырехчленная системэ жыхуаӏэр, ар ихъумауэ щытщ. Мис а макъ жьы зыщӏэт, зыщӏэмытхэр, ахэр ихъумауэ щытщи, псори гъэщӏэгъуэн. Ауэдэу зыгуэр къыхэзгъэщхьэхукӏыну стыну щыткъымэ. Адэ анахь къиныр тары мэкъэгъэпсынымкӏэ? Бжьэдыгъубзэр нэхъ къиныну, сыту жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ бжьэдыгъубзэм и макъ уэ убжьэдыгъущи уэ зыхыбох ар, макъ жьы зыщӏэт пӏы, пы, ахэр уэ зыхыбощӏыкӏ. Мыдрей псалъэм папщӏэ кӏэмыргуейхэм зыхамыхыхэнкӏи хъуну ар. Ар щыпкъэ зыфапӏорэр. Къэбэрдейми зыхамыхынкӏи хъуну. Кӏуэ, сэ си тхьэкӏумэ есащи, сэ зыхызоцӏыхукӏ, ауэ ар зымыщӏэм зы макъыу къыщыхъункӏи хъуну. Е пхэнжу жыпӏэу псалъэм папщӏэ непэ къапӏуэмэ, мыстэу къащыхъункӏи мэхъу. Хэукъуэныгъэ урысыбзэкӏэ къэпӏуагъэм фэдэу, хэукъуэныгъэ пщӏагъэм фэдэу. Ара бжьэдыгъубзэм а системэр ихъумащи, ар тӏэкӏу нэхъ гугъуу щытщ. Эльберд, о уишӏошӏкӏэ адыгабзэр тыдэ къикӏыгъа, сыдым къыхэкӏыгъа? Бэмэ алъытэ адыгабзэр хьатыбзэм къытекӏыгъэу. Хьатыбзэм къытекӏыгъа адыгабзэ, хьауми хьатыбзэмрэ адыгабзэмрэ зэгъусэхэу зы лъэхъан зэдэпсэугъэхэу щыта? Мы хьэтыбзэм тӏэкӏу цӏыху игъэщхьэрыуауэ щытщ, пэжыр жысӏэнщи. Сыту жыпӏэмэ, ар дихьэхри, кӏуэ романтикэ хъуа ар, мыдэ цивилизацэшхуэ Анатолием исам дэ дыкъыхэкӏа, адыгэу щыта жари, цӏыху тӏэкӏу егъэщхьэрыуэ. Мыбы бзэщӏэныгъэм и лъэныкъуэкӏэ и пэжыпӏэр жысӏэн сэ зэрыслъагъур нобэрей щӏэныгъэм, нобэрей щӏэныгъэм къызэрихутэмкӏи, ар зэрыщытра, адыгэ-абазэ бзэ унагъуэр щыӏа икӏи щыӏэ. Хьэтыбзэр илъэс миниплӏ ипэ щыщыӏар. Илъэс миниплӏ ипэ адыгэбзэ иджыри щхьэхуэу щыӏакъым, къыхэщхьэхукӏауэ. Щыӏар адыгэ-абазэбзэ праязык жыхуэпӏыныр ара. А бзэмрэ хьэтыбзэмрэ зы лъэхъэнэм щыӏа. Ахэри зэрызэблагъэ дыдэр иджыри щӏэныгъэм жиӏыфкъым. Сыту жыпӏэм, хьэтыбзэм пэжым ухуеймэ, кӏуэ щэм нэскъым псалъэу къагъуэтыжар. Мыстхэр псалъэхэр щыӏэ тхыжауэ. Иджы а псалъэ гъэпсыкӏэр ещхьыркъабзэ, адыгэбзэми абазэбзэми ещхьыркъабзэ, абыкӏэ гу лъата щӏэныгъэлӏхэм, мы къухьэпӏэ кавказыбзэхэм зэрещхьыр, хуэбгъэдэн зэрыхуейр. Ауэ псалъэ лъабжьэ зиӏэ псалъэхэр, псалъэ щхьэхуэхэр къапщтэмэ, куэд хъуӏыми, зэплъытын бзэр пщӏэӏымэ. Итӏанэ иныкъуэ псалъэхэр тохуэ, пщӏэрэ? Адыгэбзэ, абазэбзэхэм тохуэри, Уей, мыр гъэщӏэгъуэн сыту ещхь жыбоӏэ. Мыдрей псалъэхэр темыхуэхэнкӏи хъуну, псалъэм папщӏэ, нэхъ зытехуэн хуейуэ стословный список псалъищ, псалъищэ щыӏэщи, абы щыщ псалъэхэр темыхуэ куэд щыӏэ, псалъэм папщӏэ, мазэти, бзэти, ар ещхьыххэкъым адыгэ-абазэбзэхэм. Аращи, дауэ абы узэреплъынур? Иджыри щӏэныгъэм къихутэфакъым. И благъэ дыдэу щыт адыгэ-абазэбзэхэм, хьэмэрэ зыгуэркӏэ зэлъэӏэсауэ зэщхь хъуа? Мыр иджыри жэуап сэ уэстыфынукъым. О уишӏошӏкӏэ лъэпкъым итарихъ бзэм ишӏуагъэкӏэ зэбгъэшӏэн плъэкӏынэу щыта? Кӏуэ, бзэм къегъэлъагъуэ, мес зэрыбжесӏам хуэдэу диалектхэр къызэрекӏуэкӏам хэт нэхъ, псалъэм папщӏэ, бжьэдыгъумрэ шапсыгъымрэ зы и типологие и лъэныкъуэкӏэ зэщхьу зыгуэр хэлъщи, зэгуэрым бжьэдыгъумрэ шапсыгъымрэ зы лъапсэ зэриӏар къегъэлъагъуэ. Е зэгъунэгъу дэдэу Е зэгъунэгъу, е зы лъапсэ яӏа, е зы лъэхъэнэ зымысту зы лӏакъуэу щыта. Кӏэмыргуеймрэ абазэхэмрэ апхуэдэ къабзэу зы лъапсэ зэраӏар къегъэлъагъуэ. Ну, Къэбэрдей быстыр, Беслъэнейр гурыӏуэгъуэ я ӏуэхур, ауэ бзэм куэд къегъэлъагъуэ. Кӏуэ, ар археологиеми, историеми сытми хуэбгъэдэн хуей, зэпэплъытын хуей, ауэ куэд къыбжиӏэну. Елбэрд, о археологиемкӏэ конференциеу Мыекъуапэ щыкӏуагъэм ухэлэжьэнэу укъакӏуи, ащ ихьатыркӏэ тызэӏукӏэнэу хъугъэ. Археологиеми генетикэми язэгъэшӏэн удэлажьэ. Бзэм изэгъэшӏэн пае ахэр къэогъэфедэха, яшӏуагъэ къакӏуа? Кӏуэ, сэ археологием зыгуэр хызощӏыкӏ жысӏэмэ укъэзгъэпцӏэн, археологиер дауэ зэрыбжесӏэнур, еплъытын хуей ӏэмал имыӏэу, бзэри бзэм къигъэлъагъуэ, кӏуэ, къэхутэныгъэхэри, генетикэм къигъэлъагъуэри, археологиери щыри зэпэплъытын хуей. Дэ дызытепсэлъыхьыр псалъэм папщӏэ жэз лъэхъэнэм е сэ сщӏэрэ гъущӏ лъэхъэнэм и къежьэгъуэращи, абдей тхауэ зыри щыӏэкъым, архиви зыри щыӏэкъыми, ар къэзыгъэлъэгъуэфынур генетикэм, бзэм, бзэм и гъэпсыкӏэ, бзэр и къекӏуэкӏыкӏар археологием хуэбгъэдэжыну аращи, кӏуэ, а щӏэныгъэхэр зэхуэсхьэсри, доклад цӏыкӏу сщӏауэ ара сыкъыщӏэкӏуар. Уэ уи генетикэ ууплъэкӏугъа? Адэ. Сыд къыгъэлъэгъуагъ? Мы Къухьэпӏэ Кавказым нэхъ щызекӏуа Г два А два Б-м сыщыщ сэри. Мы лъэныкъуэм. Ара. Елбэрд, джы убыхыбзэм и гугъу тшӏын. Убыхыбзэр ари игъэкӏотыгъэу зытелэжьыхьэрэ лъэныкъохэм ащыщ, адыгэ-абхъаз бзэ купым къыхеубытэ. Убыхыбзэр адыгабзэм идиалектэу щытыгъа хьауми ежь бзэ шъхьафыгъа? Ар плъагъурэ, куэдым зыхагъэгъуащэ. Иджы убыхым бзэ щхьэхуи яӏэ, яӏа, кӏуэ щыӏэжкъым ар. Иужьым уэ фӏы дыдэу бощӏэ ар, Тевфик Эсенч тхьэмыщкӏэр ара ирипсэлъэжар. Ари бгъущӏрэ тӏу гъэм дунейм ехыжа. Ауэ убыхым я бзэ щхьэхуэм щынэмыщӏауэ диалект щхьэхуи яӏа икӏи щыӏэщ ар нобэ къыздэсым. Ари содж. Иджы аитӏур зыхагъэгъуащэри, убыхым бзэ щхьэхуэ яӏакъым, убыхыр сыт щыгъуи адыгэу щыта, мыра я бзэр жари, куэдым къагъэлъагъуэ ар. Ар ауэдукъым зэрыщыту. Убыхыр зэгуэрым адыгэ-абазэ бзэ унагъуэм щыщу зы лъэпкъ щхьэхуэу щыта, итӏанэ хуэм-хуэмурэ адыгэм нэхъ пэгъунэгъу хъури адыгэм хэсурэ адыгэбзэ диалект яӏэ хъуа, адыгэбзэкӏи псалъэу. Кӏуэ, адыгэм ухэсым уепсэлъэн хуейӏэ, ауэ я диалектыр гъэщӏэгъуэну А убых субстратыр мыст хуэхъуи макъ гъэпсыкӏэкӏэ, псалъэм папщӏэ, хьы макъ яӏакъым зэи убыхым. И убыхыбзэми, и адыгэбзэми хьым и пӏэкӏэ хъы жаӏэ нобэ къыздэсым Ау непэрэ убыххэм. адыгабзэм хьы бэ дэдэ хэт. Хьы нобэрей адыгэбзэм-тӏэ хэтщ, дэ жыдоӏэ, ауэ езым я адыгэбзэ Майкъуапи дэс зы щӏалэ. А я адыгэбзэкӏэ щыпсалъэм де а хьыр жаӏыфкъым, а хъы жаӏэ, хьэ, хьэм щхьэкӏэ хъэ жаӏэ, ауэдэу мэпсалъэ. Я къуажи дыщыӏа Буюк-Чамурлу, Тыркум. Ар сэ къэслъыхъуа сфӏэгъэщӏэгъуэну, а Тевфик Эсенчи жиӏэжа стахэм къыхэсхыурэ адыгэбзэр сотхыж, сыту жыпӏэмэ абы тетхыхьа щыӏэкъым щӏагъуэу, кӏуэ зы статья цӏыкӏу щыӏауэрэ ар Европэм къытрадзауэ. Аращи. Елбэрд, чыжьэу убыхыбзэм тыӏумыкӏызэ, тэрэзэу къызгурызгъэӏонэу сыфай, убыхыбзэр бзэ шъхьафэуи щыӏагъ. Бзэ щхьэхуи щыӏэ. Диалектэу, адыгабзэм Иджыри зы идиалектэуи диалекту щыӏагъ. ауэдуи щыӏэ. Ар зыхэбгъэгъуащэ хъунукъымэ. Бзэр бзэ, бзэр щхьэхуэ, ар къыбгурыӏуэну щыткъым адыгэбзэкӏэ. Фӏы дыдэу пщӏэуэ щытми, адыгэбзэ диалектхэр пщӏэуэ щытми. Сэ къызгуроӏуэ схужыӏэнукъым убыхыбзэкӏэ зыгуэр къэпсэлъэжмэ е сыщедаӏуэм де. Кӏуэ, сэ зыгуэр хызощӏыкӏри нэхъ къызгурыӏуэн, ауэ уадыгэкӏэ къыбгурыӏуэну щыткъым, ар бзэ щхьэхуэ. Ауэ я убых диалектыр уадыгэмэ, тӏэкӏу уи тхьэкӏумэ есэмэ, фӏы дыдэу къыбгурыӏуэну, мыдрей адыгэбзэм хуэдэ. Итӏани о бэрэ Тыркуем окӏо, адыгабзэм идиалектхэр, икъэӏуакӏэхэр зэбгъэшӏэным пае адыгэ къуаджэ пстэуми уадэхьагъ. Джыри убыхыбзэм игугъу пшӏын зыхъукӏэ, Къуаджэхэр щыӏэх, убых къуаджэхэу. Унагъохэр тыубых аӏошъы мэпсэух. Сэ сшӏогъэшӏэгъоны ащ фэдиз убых дунаим тетымэ, сыдым пае бзэр кӏодыжьыгъа? Кӏуэ, бзэр ар нобэрей ӏуэхукъым щыкӏуэдыжар. Ар иджыри Кавказым щисым, зауэр къежьэн ипи, адыгэбзэм техьэжу хуежьахэр. Ар куэдым ятхыж, ар къыхощ. Абы я диалектыр, мы сэ сызытепсэлъыхьар, я унаю, я диалекту щхьэхуу куэд щӏауэ зэрахэлъыр къегъэлъагъуэ я макъ гъэпсыкӏэмкӏэ. Аращи, убыхыр, кӏуэ, адыгэм хэсаӏэ, адыгэм нэхъ кӏэлъыкӏуэу, къакӏэлъыкӏуэу щытати, адыгэбзэм нэхъ техьэу хуежьа. Ар псалъэм папщӏэ абазэхэми къехъулӏа хуэдэ зыгуэрым, мис мы Къэрэшей-Шэрджэсым исхэм. Ахэри къэбэрдеибзэм техьэу хуежьа куэдыр. Иджыпсту тӏэкӏу къэувыӏа а процессыр, ауэ ауэду хуежьа. Ар къохъу ауэду. Лъэпкъ нэхъ мащӏэр и благъэ лъэпкъым щыхэсым де, хуэм-хуэмурэ мыдрей нэхъ бзэшхуэм тохьэри, кӏуэду хуежьа убыхыбзэ. Аращи, а процесс ежьар Тыркум нэсри, нэхъ щӏэгъэхуэбжьауэ къекӏуэкӏри, ауэдурэ кӏуэдыжауэ ара бзэр, сэ сызэреплъымкӏэ. Тыркуем узэрэкӏуагъэм игугъу къэтшӏынэу къедгъэжьагъэмэ, ар лъыдгъэкӏотэн, ори Пащты Мадини шъузэгъусэу ащ экспедициехэр щышъушӏыгъэх. Сыда о анахь уахътэу кӏо тиӏэ макӏэшъ ары, бэ къэпӏотэн плъэкӏыщт, ау анахь пшӏогъэшӏэгъонэу Тыркум щыӏэ адыгэхэм яадыгабзэкӏэ унаӏэ зытеудзагъэр? Сэ гу зылъыстар бжесӏынщи, сэ диалектологиер фӏыуэ тегъэпсыхьауэ ятхыжауэ сфӏэщӏу щыта, пщӏэрэ? Тыркуемкӏэ. Хьэуэ. Адыгэм и диалект, диалектологиер фӏыуэ тетхыхьауэ сфӏэщӏти, Тыркум сыкӏуэу а къуажэхэм сыдыхьу щызэхэсхам къызгурыӏуа иджыри мащӏэ дыдэ зэрытхыжар. Иджыри лэжьыгъэшхуэ зэрыдиӏэр псынщӏэу, иджы уэ бощӏэ Тыркум къыщекӏуэкӏ. Бзэр мэкӏуэдыж, нэхъыжьхэр псалъэми ара псалъэр. А бзэр псынщӏэу зэрыттхыжын хуей, а диалектхэр зэрыттхыжын хуей къызгурыӏуа, ар гъэщӏэгъуэну мы Кавказым къыщемыкӏуэкӏыж щымыӏэж, кӏуэ-тӏэ лъэпкъ нэхъыбэр икӏаӏэ. Аращи, а диалектхэр тхыжын зэрыхуейр ар къызгурыӏуа, а диалектхэр гъэщӏэгъуэну, куэду, зэмыщхьу зэрыщыӏэр ар къызгурыӏуа. Хэкум щымыӏэж къэӏуакӏэхэри Тыркум щыӏэх. Куэду щыӏэ. Элбэрд, адыгэ-абхъаз бзэ купыр зы лъапсэ яӏагъ. Ар зэкӏэхэми шӏэныгъэлэжьхэм, бзэшӏэныгъэлэжьхэм къаӏо, ау сыдигъо ахэр зызэхэкӏыгъэхэ, сыдигъо адыгабзэр шъхьафэу, абхъазыбзэр шъхьафэу хъугъэха? Ыкӏи щысэ заулэ къэпхьын плъэкӏыщта ахэм зы лъапсэ зэряӏэр къыушыхьатыжьэу? Щызэхэкӏар нобэрей щӏэныгъэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ зы илъэс минищ ипэ. Кӏуэ, ар абы и ӏэгъуэблагъуэра ар. Минищ дыдэ жыпӏэнкъым, ауэ и ӏэгъуэблагъуэхэм зыхэкӏа жэз лъэхъэнэм и кӏэухым, дольмен культурэм и къутэжыгъэм абы тохуэ ар фӏы дыдэу зэманкӏэ. Зыгуэр къэхъуа, къэхъуари тщӏэкъым, ауэ зыгуэрэ къэхъуи, лъэпкъыр мащӏэ хъуи, итӏанэ аргуэру бэгъуэжын щыхуежьам, зыхэкӏыу хуежьи, ауэдэу бзэ унагъуэри зыхэкӏа хъуа. Абхъазхэр зы лъэныкъуэкӏэ кӏуа, адыгэхэр зы лъэныкъуэм къыщына, убыххэр щхьэхуэ хъуа. Щапхъэ жыпӏэмэ, кӏуэ, нэхъ дэ къэтпсэлъу ди бзэм хэт гути, псэти, сэ сщӏэрэ, а псалъэхэр зытохуэ куэдыр. Итӏанэ, кӏуэ, ар кӏыхь хъун жысӏэмэ, ауэ гу зылъумытэну, моуэ уедаӏуэкӏэ гу зылъумытэну, ауэ и лъапсэкӏэ зыуэ псалъэ куэд щыӏэ. Псалъэм папщӏэ, дэ лъакъуэ жытӏэм Абхъазым шапӏы жаӏэ. А шымрэ лъымрэ зы лъапсэ яӏэ. Зы макъ лъы къытехъукӏащи, ар лингвистым гу лъитэну зэрызэтехуэр. Ауэдэу псалъэ куэд хэт. Зы лъапсэ яӏэу, ауэ нобэ зыщхьэщыкӏауэ. Элберд, непэ о технологиякӏэхэми игъэкӏотыгъэу уадэлажьэ. Бзэм изэгъэшӏэнкӏэ, изэхэфынкӏэ нейросетим ишӏуагъэ къакӏуа? Къокӏуэ, ауэ сэ жысӏэнкъым ар мыстым лъэщу зыгуэркӏэ хэлэжьыхьу. Ауэ сыт хуэдэ щӏэныгъэм нобэ ухэту щытми, къэбгъэсэбэпын хуей, бгъэпсэуэлъэн хуей, сыту жыпӏэмэ, уи уи мыстыр егъэпсынщӏэ, уи зэманыр егъэпсынщӏэ. Уэ мазэ бжыгъэкӏэ узэлэжьыныр, мор автоматизировану псынщӏэу зыгуэр пхуещӏэращи, бгъэлэжьэн хуей, къэбгъэсэбэпын хуей зэрыхъукӏэ. Етӏани анимацие кӏэкӏхэр ошӏых, диалект зэфэшъхьафхэмкӏэ къэгущыӏэу. Цӏыфхэм якӏасэ хъугъэх ахэр, сыда угу къэзгъэкӏыгъагъэхэр зеогъажьэхэм? Кӏуэ, ар зэрымыщӏэкӏэ хъуа, ар зэрыхъуар текст гуэр къэзгъуэтати, мысткӏэ. Нэтхъуаджэ шапсыгъыбзэкӏэ. Арати, уэ боцӏыху Мэӏущэ Хъусейныр. Ары. Абы мыр къе- Гъэшӏэгъон дэдэу мэгущыӏэх Ары. ахэр. Мыр жысӏа, мы фэ фи... Иджы ар я къуажэӏымэ, щатхыжа, Дюмезиль итхыжауэрат а текстри. Мыр фи къэӏуакӏэм тохуэ, жысӏа, уи жыӏэкӏэм тохуэри, къысхуеджэкъэ жысӏэри, хуезгъэхьати, къеджэри, Ар сщӏэӏымэ, сигу къэкӏа мыстыр щӏэзгъувэн анимацэ, жысӏэри, ауэдэу зэрежьар. Итӏанэ сигу къэкӏа мы диалектхэр псори мыуэду къэзгъэлъэгъуэн, цӏыхум я зэхахын хуей атӏэ диалектхэр зэрыщыӏэр. Къэбэрдейм дэсым къэбэрдей фӏэкӏа адыгэбзэ щымыӏэу къащохъу. Мыр зэрыщыӏэр згъэлъэгъуэн жысӏэри, кӏуэ, зэрыжыпӏам хуэдэу цӏыхум я гур ихьа, куэд еплъа, зыбграха, сыта, ауэдэу хъуа. Лъыогъэкӏуата а ӏофыр джыдэдэм? Пэжу бжесӏэнщи, хьэуэ, сыту жыпӏэм мыбы зэманышхуэ ехь, сэ кӏуэ, Мысты тӏэкӏу си щхьэ щытхъужынщи, щӏэныгъэм сыхэтын хуей, щӏэныгъэра сэ си ӏуэхури, абы сэ зэман тезгъэкӏуадэу, абы селэжьу, кӏуэ, сфӏэджэгуалъэ тӏэкӏу ар. Шӏэныгъэм ухэты зыхъукӏэ, шӏэныгъэ ӏофшӏагъэ къыкӏэлъыкӏонэу щыт. Ащ фэдэу зы ӏофшӏэгъэ ин огъэхьазыра анахь ӏофэу зэкӏэ уугъоигъэхэр зэфэпхьысыжьхэзэ? Тхьэм жиӏэм зыгуэрхэр согъэхьэзыр, псалъэм папщӏэ, Диалект нэхъ ямыджауэ зыгуэрхэр диӏэ темытхыхьауи, нэхъ нобэрей щӏэныгъэкӏэ еплъыкӏэ, нобэрей сэ зыхуэсхьэсахэр псори къэзугъуеижу, ахэр къыдэзгъэкӏыжыну сыхуей зы, етӏуанэ тӏэ диссертацэ гуэрми делэжьын хуейщи, абы тӏэкӏу яужь сихьэну япэкӏэ. Елбэрд, илъэс мин заулэкӏэ щыӏагъэ адыгэ уӏукӏэмэ, шъузэдэгущыӏэмэ угурыӏощта? Кӏуэ, мин заулэкӏэ укъэзгъэгугъэкъым, ауэ ди эрэм и пэщӏэдзэхэм щыӏар тӏэкӏу сыгурыӏуэфыну къысщохъу адыгэу. Джыри сыкъызыкӏэупчӏэнэу сызыфае унификациер ары. Ти литературабзэхэр зы шӏыжьыгъэнхэ. Ащ игугъу бэшӏагъэу ашӏы, илъэсипшӏ пчъагъэ хъугъэ Дунэе Адыгэ Хасэр зыщыӏэм щегъэжьагъэу къыхалъхьагъэу а упчӏэр джы къызнэсыгъэм тегущыӏэх, тытегущыӏэ. О ащкӏэ сыда уишӏошӏ? Ар уэ пщӏэрэ, мы республикэхэм я тетхэр хуеймэ, ди институтхэр хуеймэ, куэд хэлъкъым ар пщӏыну, пхузэхъуэкӏын. Абы мыстым адыгей алфавитым тӏэкӏу зыгуэрхэр зыблэпхъуну, къэбэрдейми зыгуэрхэр зэпхъуэкӏыну, аращи, ар проблемэу щыткъым, ар. Ау тищыкӏагъа? Дауэ зэримыщыкӏагъэр? Зы бзэу жыдоӏэ, зы бзэкӏэ дыпсалъэм дызэгурыӏуэ уэрэ сэрэ, ауэ тхэным дызынэскӏэ мыст мэхъу занщӏэу. Щымрэ шымрэ хуэдэу стхыну, мыхуэдэу стхыну. Къыхэпхын хуей мэхъу, аращи, проблемэу щыт а сэркӏэ. Адыгабзэм икъэухъумэнкӏэ ишӏуагъэ къэкӏощта унификацием зы бзэ, зы литературабзэ тиӏэ хъумэ? Кӏуэ, сэ къригъэлыну жысӏэкъым, ауэ зыгуэркӏэ лъигъэкӏуэтэну къысщохъу сэ ар. Елбэрд, тиуахътэ ыкӏэм факӏо, анахь упчӏэ шъхьаӏэр ыкӏэм къэзгъэнагъ. Адыгабзэр мэкӏодыжьы аӏо. А бзэжъхэр зэкӏэ дунаим къытехьагъэх, текӏыжьыгъэх, лъэпкъ пчъагъи дунаим къытехьагъ, текӏодыкӏыжьыгъ. Тыбзэ неущ сыда къежэрэ? Мэкӏодыжьа? Хьауми ыпэкӏэ псэукӏэ иӏа? Кӏуэ, сэ а пессимистхэм сащыщкъым, зэрыхъукӏэ къедгъэлын хуей, тхъумэн хуей, сэ иджыри къэкӏуэн гуэр иӏэу къысщохъу. Итӏанэ мы технологиехэр къежьаӏэ, цифровизацэр къежьаӏэ. Абы нэхъ псынщӏэу, нэхъ еужь дихьэн хуей, бзэр джауэ, бзэр зыхуэхьэсауэ нейросетьхэм егъэщӏэн хуей, сыту жыпӏэмэ, цӏыхум псынщӏэу абы епсалъэу, ассистент хуэдэу епсалъэми зригъэщӏэжыну, сытыну, ахэр ӏэмалыфӏу къежьа иджысту. Аращи, ди бзэр а бзэшхуэхэр зэрыралъхьам хуэдэу уепсэлъэфу, къопсэлъэжу, уригъасэу, ауэдэу абы еужь дихьэн хуей. Ар зы, етӏуанэрауэ щӏалэгъуалэми фӏэгъэщӏэгъуэну абы нэхъ дихьэхынкӏи хъуну, технологием епха хъуӏэ ар. Контент щӏын хуей ӏэмал имыӏэу, адыгэбзэкӏэ. Щӏалэгъуалэ дихьэхыу, еплъу, сыту гъэщӏэгъуэн хъуа, е дыхьэшхэну, е сыту. Аращи, мыр дэ ди ӏэ илъу къысщохъу цӏыхуми. Кӏуэ, къэралми сэ и пщэ дэсхкъым ар, ӏэмал имыӏэу зыгуэр хищӏыхьын хуей, бзэ мащӏэхэр къригъэлын хуей. Ауэ дэ цӏыхуми ди ӏэ илъу къысщохъу, унагъуэм исми я сабийхэм ирагъэщӏэн хуей, мыдрей ӏуэху гуэр зезыхьэхэми контент гуэр сыт ящӏын хуей, аращи, Къытхуегъэлыну, къытхуегъэзэну, иджыри тхуэхъумэну сэ къысщохъу сэ ауэдэу сызэрыхэплъэр. А зыфэпӏуагъэм фэд, сэри пессимистхэм сащыщэп, тыбзэ неущрэ мафэ зэриӏэм сицыхьэ телъ, ау зэкӏэми сыд фэдэ лъэныкъо щылажьэрэ цӏыфхэми тӏэ зэкӏэдзагъэу ащ тыдэлэжьэн фай. Ара. Елбэрд, тхьауегъэпсэу зэдэгущыӏэгъум укъызэрэкӏуагъэм пае тиуахътэ ыкӏэм фэкӏуагъ. ӏофэу пшӏэрэ лъэпкъым ищыкӏагъ, ӏоф гъэшӏэгъон, Тхьэм зэкӏэ уигухэлъхэр къыбдегъэхъух. Упсэу.